Eyo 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 i Ngomana wa Madlayisani aka Mister Little Bit Taller namuntlha ni famba ni kha ni tsavulela minkhuluko kumbe ti-rhyme ka tinsimu ta hip hop kumbe trap. Namuntlha ni ye ni ya teka track ya Mthimbani kusuka ka album yakwe yintshwa yintshwa leyi nga thyiwa leswaku Prisoner ni fika ni tsavula track leyi nga thyiwa ku Intro leyi hi ku ya hi mina ni twaku ku i beef to canise a yi fambeni. Yeah, you know. Hey, Tizo, intro, without re. Without re, this line alone i beef to recommendals o ringeta ku kombisa ku a nga swi kota ku endla full album yi nga master-wangi hi re yi nga endliwangi nchumu hi Rico. Rico a nga ri kona at all because na loko a sungula music industry Mthimbani Rico a nga ri kona a yi fambeni. Okay. Screen saver. Screen saver swa ha ri xikombiso xo komba ku yena wa ha ri best a Limpopo hi yena papa ra makhubumeta nkungwa wa le Limpopo screen saver sa Limpopo ende hi yena o ka a nge se defeat-iwa he's still undefeated ko va ku ti themendhela ku i king i intro ya intro leyiwa a yi fambeni. Still undefeated. Hey yo, prisoner ever since Bush boy la ku chakisa vito gas. Since Bush boy a lava ku ni thyakisa vito Bush boy i Cannice why hi ku Bush boy i Cannice i muakatiko wa Bushbuckridge i muakatiko a ri yexe currently loyi a ka a ringeta ku thyakisa Mthimbani vito hi ti-Facebook post hi ku vulavula hi ti-WhatsApp sweswiya a hi mfana luya mnani Zayilini i Cannice mi ta swi twa ku why ni ku i Cannice loko album yi track yi kha yi rhola yi ya mahlweni kambe a ni telanga ngopfu swona me ni tele ku cheka ti-rhyme a hi tweni ku vito na ntila lowu taka ku ta va na mpfumawulo wo fambelana na vito ke a yini. Sayini rhuketela till ni va corrupt. A nga maintain-angi i tirhise corrupt instead of vito se a hi tweni ku ntila lowu landzelaka u ta swi kota ku maintain rhyme ke. Ni ome nhloko I don't give a damn. Ni Ni ome nhloko I don't give a damn a nga maintain-angi rhyme a hi yeni mahlweni. Finga eka swidumbu leswi va nga ra stuck. Some Stuck a nga maintain-angi rhyme a hi yeni mahlweni kumbe ka mintila leyi landzelaka u ta swi kota ku maintain rhyme. Me wisha ku I should go to jail if Jail a hi tweni ku ka ntila lowu landzelaka u ta swi kota ku rhayimisa rito jail ke a fambeni. Wa msonda a ni swi dlayi xidumbu go to hell. Okay jail and hell laha u swi kotile ku rhayimisa marito ku nga jail na hell swi twala ku fana hi swi vitana ku i ti-end rhyme. Why hi fanele hi swi vitana ku i ti-end rhyme hi ku i tirhise marito ya mpfumawulo wo yelana emakumu ka mintila leswi swi endlaku ku hi swi vitana ti-end rhyme. Ri ta huma moya loko ni la ku huma moya ni ku byela herere swi endla le ka next chapter of. Loko u twa ingaku ni ta huma moya mina ni to rhuma heleli a ya ka next ya Chavi a ya fika a humesa moya leswi kumbe ntila lowu hi wu vitanaku i nkhuluko wa twalela endleveni. Why hi ku i nkhuluko wa twalela endleveni i mhaka ya ku i mhaka ya ku ku na mimoya yimbirhi yo hambana leyi Mthimbani a nga ku vulavuleni hi yona la ku na moya wo sungula wu vulaka ku i fame loko munhu wo se i hume moya swi vula ku a nga ha ri famous hi leswi a ringetaka ku vula swona ku loko ku ri ku swi ta endleka siku rin'wana yena ka hip hop ya Xitsonga a luza fame ku ta va na vanhu lava nga ta n'wi back-up ku nga ti-fan munhu wo fana na Helele Helele ha swi tiva ku i fan ya Mthimbani se i represent-a ti-fan ta Mthimbani leti ti nga ta ya ka next ya Chavi ti ya ti ya humesa moya ti fika ti ku mpu that alone i lava ku vula ku anything lexi xi n'wi xi associate-iwaka na Mthimbani xi tshama xi ri top i hit ma swi twisisa hi ku ya ka next ya Chava ya humesa moya ku ta va ku ri hit loko ku ri ku mpu liyani yi nga upload-iwa ka ti top S_A iTunes yi nga fika yi va number one hi leswi a ringetaka swona se line leyiwa kumbe ntila lowu wu wela ka this track this track kumbe beef la ku beefiwaku mani. Cannice ku byeriwa yena ku na loko ku ri ku a twa ingaku siku rin'wana Mthimbani i ta wa a tifenetane ti ta n'wi teka kwini ti n'wi yisa henhla because fan base ya Mthimbani compared to ya Cannice, ya Cannice yi very low hi leswi ntila lowu vulaka swona so i disrespecting le i disrespect-a mani Cannice a hi fambeni. Nkosi ni kala matric kala lenas no respect ngo man endla ku ri ni kala timenas. Hi ku i kala matric i kala lenas, lenas liya yi ta n'wi qualify-isa ku a va na drivers license wa swi twisisa swa ha tlhelela kwalaya ku Cannice wa vula ku ni na muti ni na vana ni na movha u understand ni na grade 12 Mthimbani u hava lero i kombisa sweswo ku hi wena i nga endla ku ni luza respect ka wena hi ku i tshame ku vulavula swilo swa comparison so and a swi kahle so i level ya diss leyi a yi heleketaka kwini ka Cannice like i hlamula leswi ya Cannice a swi tsala ka Facebook ku he mhe swa fana ni na movha he ni humelerile ni na nsati ni na yini yini layeni leyi yi vula swona lero mina na swa ha ni komba kahle ku diss track leyiwa yi vula Cannice a hi yeni mahlweni. So ni nga practice n'wana wa le hosini ni vone. Line leyiwa futhi ya ha vula ka ha ri diss ku ni nga phregisa n'wana wa le hosini hi ku Cannice ri yena king somehow ne i ri se hi ku we i hosi ya hip hop mina ni tata kwala ka Ndhavezitha kumbe ka mkhulu ni ta phregisa n'wana wa wena i level ya disrespecting leyi a yi kongomisaka kwini ka Cannice tanihi loyi a claim-aku vu kingship after Mthimbani loko a ri king ya Xitsonga hip hop. Twins va nghena na hina sinkosini ni la nghena vuton'wanini hi Bermuda na vest ni fika ni tshama mamazala hi mavoya ka chest. Line leyi na yona ka ha ri level yo kombeta ku disrespect-a Cannice hi ndlela yini mi nga bayiziseki loko a mention vo the twins va nga nghena na Hennessy kwini a nkosini Hennessy liyani i xikombiso xa level ku a nkosini mi ta swi twisisa ku timhisi ti tirhisa yini ti tirhisa muqombhoti loko va ri ku celeni emandwaveni va nwa muqombhoti a va nwi ti-Hennessy ivi vafana va ka Bungeni va fika na bodlhela ra Hennessy va va chelela swi ze swi trend-a swilo leswi se yena i ti penda like u ti endla swimunuhata the twins ku yena hi yena the twins and then Cannice i timhisi leti a nga tikuma ti kha ti nwa yini muqombhoti ivi a ti chelela Hennessy. Level ya disrespect ya vumbirhi hi loko a ku a nga ya evukweni bya yena ka vo nsati wa yena a nga mbalanga suit a lo mbala Bermuda njhe ende hi Xitsonga mi ta swi twisisa ku a swi pfumeleriwangi i nga ya vukon'wanini bya wena i mbale Bermuda i fika i pfula xikipa i komba mamazala voya bya le xifuveni hi ku lava ku xikongomelo xo lava ku va chama mintila leyi hinkwayo ya ha komba ku i disrespect leyi kongomisiwaka ka mani ka Cannice leswi swi endlaku ku vanhu vo tala va lahleka va ku a hi beef i ku Mthimbani i le ku tirhiseni ka nkhuluko wo twalela endleveni nkhuluko wo twalela endleveni hi leswi a tlangatlangisaka swona hi marito vuxaka bya marito lama a ma tlangatlangisaku swi le rivaleni ku ma va ma kha ma vula Cannice a hi yeni mahlweni mi ta swi twa ku marito lama a nga ma tirhiseni ka nkhuluko wa ntwalela ndleveni ma va ma kha ma ri related kumbe ma ri na vuxaka na mahanyelo ya Cannice ya masiku hinkwawo a hi fambeni. Hi mhaka auto-tune u yimbelela xilo xin'we. Mi swi twini hi mhaka ya auto-tune u yimbelela xilo xin'we i mani a yimbelelaka auto-tune and sound yakwe yo ka yi nga cinceku ngopfu this is only one person Zayla a nga yimbeleli hi auto-tune guys Zayla a nga yimbeleli hi auto-tune ni kombela ku tlherisela risimu leri endzhaku mi ta swi twa ku layeni leyiwa yi vula Cannice and ku beef-iwa Cannice. Mavoya ka chest hi mhaka auto-tune u yimbelela xilo xin'we a wu cinci xitayele ku fana na hembe ya Fickson. Mi swi twile hi mhaka ya auto-tune swi endla ku a yimbelela swilo swin'we kumbe swilo swo fana kumbe swilo swo yelana ku fana na yini na hembe ya Fickson so Fickson loko ku ri ku ma n'wi tiva i mihisa wun'wana a trend-aku ngopfu kumbe a endlaku swa ti-content creating kwala ka TikTok a nga cinci hembe i ndla hi hembe ya yi one so. Mi ta swi kota ku twisisa ku i nkhuluko wa twalela ndleveni ku hembe ya Fickson a yi cinciwi na Canicee u yimbelela hi auto tune ka tinghoma takwe hinkwato a nge se tshama a cinca lero ti-similarity ta Canicee na Fickson i yini i ku a va cinci maendlelo i beef to Canicee ni sure mi ta va mi kha mi pfumelelana na mina a hi yeni mahlweni ni te ni secha minkhuluko ka track leyi a ni nga la ku analyze ngopfu no pfa ni tlumbana na swona mara ni le ku secheni ka ti-rhyme ka track leyi a hi fambeni. Ni nga yisa balance lera me ka photoshoot ku. Ni nga yisa balance lera mina ka photoshoot balance scrotum vavanuna ni kombela mi gugula ku scrotum yini n'wina mo ka mi nga swi tiveku a ni lavi ku swi vulavula so ni vula a nge se fika ka ntila lowu taka i lava ku rhayimisa photoshoot na auto tune ende munhu loyi a tirhisaka auto tune i wun'we i wun'we i Bush boy ni kombela ku yi reverse katsongo mi swi twa ku i ri i ta yisa balance ka auto tune why a ri yisa ka auto tune ka photoshoot i lava ku vuya a rhayimisa rito photoshoot na auto tune auto tune yi tirhisaka hi mani hi Canicee. Auto-tune yimbelela xilo xin'we a wu cinci xitayele ku fana na hembe ya Fickson ni nga yisa balance lera me ka photoshoot ku bush boy ka stop ku scream-a ka auto-tune. Mi swi twini i rhayimisile photoshoot hi auto-tune why hi ku bush boy a nga stop ku scream-a kwini ka auto-tune bush boy i mani i Canicee ku i huma Bushbuckridge i muakatiko wa le Bushbuckridge. Auto-tune i mani ka hip hop ya Xitsonga a yi tirhisaka ngopfu i Canicee guys so risimu leriwani i beef leyi kongomisiwaka ka Canicee guys a hi yeni mahlweni. Plug in ya xitumbu yi hlekisa vavasati yi flop fana swicele swa manager Philani man I know your type swa ku wo phutini swi le rivaleni boy fana panty liner Samantha. O flowa la o flowa a ni kumi rhyme a ni kumi nkhuluko wa twalela ndleveni o flowa that's why ni tshika track yi famba se a hi fambeni ka hi twa ku kumbe ka ntila lowu taku i ta swi kota mthimbani ku maintain-a rhyme whether yi end rhyme or nkhuluko wo twalela ndleveni kumbe yi identical rhyme hi ta twa kwala a hi fambeni. Eka wena a ku na xa original. A ka wena a ku na xa original i nkhuluko wo twalela ndleveni this way this line alone hambi yo fika yi nga ha rhayimi makumu se ha swi tiva ku i mani o ka a nga ri ku na swilo swa original i Canicee why hi ku a nga na swilo swa original hi ku auto tune a yi original mina sweswi ni nga ku vulavuleni ni le ku tirhiseni ka rito ra mina ra ntumbuluko na loko ho hlangana molweni mundzuku ni mi xeweta ni ta va ni kha ni tirhisa rito ra mina ra ntumbuluko ku nga ri auto tune this alone hi swi vitana ku i nkhuluko wo twalela a ndleveni. Everything swi fake ku fana na car accident na Norman the Roger. Se Everything swi fake ku fana na car accident ya Norman the Roger. Norman the Roger a ha tirha na Mister Post loko a humesa album ya yena yi nge se huma u feke accident a kume accident I'm sure 3 days before va ya humesa C_D ku swi ta va pfuna ku phusha ti-sales kumbe ku va a va center ya attraction so hi leswi a vulaka swilo swa wena a swi original swi fake ku fana na yini na accident ya Norman the Roger vuxaka bya fake accident yo ka yi nga ri ya ntiyiso i yini i nkhuluko lowu wu twalaka ndleveni ku swihi leswi swa khomana that's why hi swi vitana nkhuluko wo twalela endleveni ku loko swi yingisela hi ndleve hi vurhon'wana na vukheta wa swi twa a hi swona a hi yeni mahlweni ka hi secha ti-rhyme ka track leyiwani. Ma swi twisisa mos because swilo swo fana na leswiwani hi Before wehe u dyisini u ni hlantswisa swibya ku na xikirikoti ni ta khwaya mapoto hi ringa gagata. Sesi wa wena i ni dyisile ma swi twa ka ha ri level of disrespecting lero loko wo va i ri na nsati ivi nsati wa wena a ku dyisa ivi ya byela buti wa nsati ku he mfo sesi wa wena phe i ni dyisile ni sure buti wa nsati a nge tsaki lero i diss, diss ku nga disrespecting diss i beef guys ku beef-iwa mani Canicee ku diss-iwa mani Canicee a hi yeni mahlweni risimu leri i beef guys. Ni nga xava U_S_B liya Oscar Makamba. Ti nga yi actor na face wa wena. Ende before ni analyse leswaku Oscar Makamu i vulavula hi ku teka ring ya n'wanuna wun'wana a khwaya hi yona mapoto lero that alone it's a level of disrespecting because i nge teki ring ya munhu a nga yi xava ku durha maybe 24,000 yi ri 24 current na yona i ya khwaya mapoto hi yona i level ya disrespecting leyi kongomisiwaka ka mani ka Cannice se ni tlhelela ndzhaku ni ta khomanisa beef leyi ku ya mahlweni ringa gaga ni nga xava USB liya Oscar Makamu susa tinghoma ni faka phone ni nga yi actor na space wa wena. Ma swi twisisa track leyi i beef ntila lowuwa wa ha kombisa level ya le henhla yo beef-a ku ka ku beef-iwa mani Cannice hi mhaka ya yini i ri sesi wa wena i ni dyisile ne ivi a ta a ku ni nga teka U_S_B ya Oscar Makamu ni delete tinghoma ma yi twisisa level ya disrespecting lawani ne a ku disrespect-iwi Oscar Makamu futhi o kombisa ku the way Oscar Makamu u humesa album ya kahle ngopfu this year guys yi kha yi beef-a Solly Makamu ma swi twisisa vanhu vo tala va yi tsakerile se i ri a nga landza track liya na fame ya yona album liya kumbe U_S_B liya ya Oscar Makamu a fika a delete a hoxa ntsena pornography leyi a nga yi act-a na sesi wa Cannice ivi yi khoma ndzilo ku tlula beef ya Oscar Makamu na Solly Makamu hi leswi a ringetaka ku vula swona lero i nkhuluko wo twalela endleveni loko mi kha mi swi yingisela so a hi yeni mahlweni. Believe me, hi Mike Metakuta mabalansi ma ha tima nga ku mpandla nsuku. Believe me, hi Mike ni ta ku hutha mabalansi ya hatima ingaku i mpandla wa nsuku. Nsuku he vafo hi luya mi nga n'wi hlengela timali a ri ka Big Brother ma swi tiva i na chiskop ne and then come again loko mi swi twisisa scrotum kumbe balance guys balance ra hatima he vavanuna so i fananisa mahatimelo ya balance na mpandla wa nsuku layeni leyi le ka level yihi yo disrespect ku disrespect-iwa mani Cannice a ku disrespect-iwi nsuku nsuku o tisiwa ka picture ku mi ta kota ku nandziheriwa hi yini hi music hi ku that's why hi swi vitanaka i nkhuluko wo twalela endleveni lero loko ku ri ku a ni ta nyika example yo twisiseka a ku ta ku ri tamatisi leri cheriwaka exixeveni kumbe timanga ti cheriwaka ka miroho ya xidobye leswaku muroho walowo wu ta tsakisa so nsuku a nga beef-iwi ko tisiwa nsuku ka picture ku swi ta nandziha mara i this balance guys i xilo xin'wana xi tumbele ngopfu so loko wo byi tirhiseriwa balance come on man i this xilo lexiwani this yin'wana yo chavisa a hi yeni mahlweni man a hi yeni mahlweni. Beef na tshopi la ni baku kohle nto xi ta tshama xi pfulekile nga ku n'wehle wa wena everywhere. Ma swi twa ni le ku vuleni mina loko ni ku this track i beef yi kongomisiwa ka mani ka Cannice ma n'wi twa i ri yini hi this wa tshova laha a baku kona xilondza xa pfuleka ingaku yini i n'wehla wa wena munhu loyi a nga na n'wehla ka hip hop ya Xitsonga i mani i Cannice n'wina mo ka mi nga swi tiveki ku n'wehla i yini i gap exikarhi ka meno so mi ta swi twisisa ku ku tirhisiwa n'wehla ku tirhisiwe bush boy bush boy i mani la tshamaka Bushbuckridge i Cannice ku tirhisiwa na auto tune i mani a tirhisaka auto tune i Cannice this track bafowethu i beef ku beef-iwa Cannice a hi yeni mahlweni. Wena nyangu a ku na cherry yini a la ku sesi wa wena hlakalini nga ku njhini ya V6 loko ni n'wi kuma gigini ni n'wi vitana ku ni mandza kosi ni n'wi koka hi misisi ni ku a yi fambi V6. Ku za ni miyela a ku va ni ti-rhyme o va ku flow-eni muthimbani a kha a tlanga hi marito a ni na xo xi vula a ni kumangi laha ni nga kotaka ku tsavula ti-rhyme mara track i beef bafo ka ha beef-iwa munhu wun'we a ku beef-iwi vanhu vo tala ko tisiwa mavito ya vanhu vo tala lavo ka va nga ri kona ka industry ya hip hop lava vo nga va ti-content creators i le ku tlangeni hi mavito ya ti-content creators ku va a humelerisa vutumbuluxi byakwe a karhi a beef-a Cannice. Now let me kill you with this crazy flow. Next. Ma swi twa let me kill you with this crazy flows hileswaku ti-flow leti from ka line one ti crazy ti-crazy ndlela leswi a nga ti design-isa xiswona Mthimbani ende swi endla ku hina hi rhandza ku vunanga bya hip hop hi nandziheriwa. Ha nandziheriwa ni xona mubifiwa i le ku nandziheriweni hi ti-flows letiwani hi leswi Mthimbani a vulaka swona a hi yeni mahlweni hi twa ku kumbe hi nga kuma la a nga ku rhayimeni ni tsavula ti-rhyme timbirhi tinharhu hi vulavula hi tona a hi fambeni. Time u nga ni challenge u ri na battery low ni ku. Next time u nga ni challenge loko u ri na battery low. Hi ku wa swi twisisa ku at least mfowethu wa zama ku n'wi bifabifa but a nge le ku wineni se lowu ko va meseji a wu rhumelaka ka un'wana na un'wana Mthimbani ku loko i titwa ku a wu tiyanga i nga bifani na mina i nga ni challenge ka battle ya beef hi ku battery ya wena yi low so sweswo hi swi vitana ntila lowuwa hi wu vitana ku i nkhuluko wa twalela ndleveni. Ni fana ku ni rhuma n'wana khefini mara nge wisi cinci wisa marhumbu ku fana philani. Ma swi twisisa loko a bifa the way a tlangisaka swona hi marito i ri swo fana no rhuma n'wana khefini mara a vuya a confuse-kile a nga ha vuyi na leswi a nga rhumisa swona a vuya na yini na marhumbu ku fana na mani na manager Philani laya ka marhumbu ma swi twisisa ku marhumbu ma tshame ma endla ti-headline ka Gaza loko tatana Philani va ye ka tatana Michael Jackson A_K_A Mister Xiborhi xa mati va ya kombela marhumbu ivi swi vuya swi trend-a that's why ni ku Mthimbani i tirhisa vutumbuluxi na leswi hi relate-ku na swona hina va ka Gaza ku hi ta twisisa vunanga bya yona sweswo swi siya hi swi vitanaka i nkhuluko wo twalela endleveni hi ku i nkhuluko lowu wu wu yingisela hi ndleve wa khomana na leswi i swi tivaka swi nga tshama swi endleka ka Gaza a hi fambeni. Na pride u ti vitana diva like Beyonce since u diva I will call. U na pride ende i ti vitana diva ende diva leyi hina hi yi tivaka i Beyonce since Beyonce a ri n'wansati i fananisa Cannice na n'wansati ku i le ka level ya vusati hi ku i hanya xisati i ti endla n'wansati i ti vitana diva i ti hanya nga ku diva like Beyonce a hi yeni mahlweni. You D yingisela D. Se i ta ze a n'wi vitana D vito ra yena i ta n'wi vitana D that's why a ku yingisela D D i mani i Tha Bush Boy vito rin'wana i ri i D a hi tweni ku ya mahlweni. Endla chomi ya Janiston faka C_K ka D se ni ku vitana Dick Challenger Kid. Mi swi twile level of disrespecting hi ku loko wo va chomi ya Janisto a susa rito leri a ri susaka laha ka Dick I mean ku ka Janiso and what C_K a faka Dick yi hundzuka Dick leswi ku nga level ya disrespecting hi ku Dick i nhlamba guys a hi vito ra munhu Dick, Dick i chomi ya balance i nkhuluko wa twalela endleveni a hi fambeni guys. King, you don't know what you've done. U bandara u le ku lweni, you don't know what you want. I can see ku u confused, fana Gagash, u ri the. I ba ingaku a wu le ku lweni loko a ku i ba ingaku a nge le ku lweni ka Facebook i ta tsala ku hayi mina ni kona kwalano mara a ri kona that's why a ku i ba ingaku a wu le ku lweni i fana na mani i fana na Gagash mo hi tlhelela ku hi twa ku why a fananisiwa na Gagash. U bandara u le ku lweni, you don't know what you want. I can see ku u confused, fana Gagash, u ri the. I can see u confused ku fana na Gagash. Twins va la ku n'wi dlaya tlhatswa la the twins. Wow. Se mi ta xi twisisa xikombiso xa nkhuluko wo twalela endleveni hi mhaka ya line leyiwa kumbe ni tlanga line leyiwa before ni yi hlamusela mi ta swi twisisa ku why ni ku i nkhuluko wo twalela ndleveni ku ti-rhyme leti ti twalela ndleveni a ti twali exikarhi ka mintila ti twalela endleveni ku Gagashi, Twins what mo ni tlhelela ni ta vuya ni mi analyzela ku hi ta va hi kha hi famba swin'we hi nga jahi hi la ku twisisa phela. Levutweni you don't know what you want I can see ku u confused fana Gagashi u ri the twins va la ku ni dlaya tlhatswa la the twins oh. Mi swi twile? Nkhuluko wo twalela ndleveni. Ku tshame ku va na xinyimpa xin'wana xa Gagashi na The Twins kun'wana va ka va M_C-ya kona ma swi twisisa va kotlombetana kotlombetana ivi swi siya va ri ku lweni ivi makhati mangani mangani ku twala ku na vanhu lava nge va lava ku dlaya Gagashi ma swi twisisa ivi loko a heta a swi announce ku i The Twins ve ri va lava ku ni dlaya ivi then na yena after sweswo na ye tlhela a tsala a tswala The Twins loko ku ri ku yena i ri The Twins i swigevenga. Why a tlha tswala the twins line leyiwa i nkhuluko wo twalela endleveni hi ku. Mintila leyi a nga yi vula Mthimba a yi rhyme makumu ka mintila and a yi rhyme xikarhi ka mintila kambe ko va nkhuluko wo twalela ndleveni hi mhaka yini ya vuxaka bya leswi a swi kha swi humelela hi nkarhi wa kona a swi teka Mthimbani a swi hlanganisa ndhawu yin'we hi ku swi na vuxaka the twins i vanhu lava a va holova na Gagash ivi na Gagash a tlhela a tikuma a tswale ma-twins a swi fambelani helo mara i nkhuluko wo twalela endleveni ku loko ku ri ku mpela ma-twins a lava ku a ma lava ku n'wi dlaya mara se i na ma-twins emutini wa yena Gagash lero ti ta vuya hi ku na lama nga muti wa yena loko ku ri ku ma-twins swigevenga se na hi tswale ma-twins mutini wa yena i nkhuluko wo twalela endleveni so ni nyika Mthimbani mavoko ni ku bela mavoko hi Mthimbani ku va i kota ku tlanga hi marito ma Xitsonga a hi yeni mahlweni. A wu swi koti na ku mbala tsandza hi fashion it's like kokwani Chauke Michael Jackson ni tiva. A wu swi koti na ku mbala i tsandza hi fashion like kokwani Chauke Michael Jackson ntila lowu le ka nkhuluko wo twalela ndleveni why i lumbeta Cannice hi ku a nga swi koti ku mbala while hala na Gagashi i lumbete kokwani Chauke hi ku a va swi koti ku mbala va mbala ku fana na Michael Jackson mi ta tsundzuka loko kokwani Chauke va ya emucatweni I mean I think i birthday ya Hagiyazo loko ni nga endli mistake va ye va mbale swilo swa black ivi Gagashi a hleka ku va fana na Michael Jackson so i nkhuluko wo twalela ndleveni vafowethu se Mthimbani big up mfowethu wa swi kota ku tlanga hi marito a wu rhuketeli kokwani Chauke ko va xifaniso lexi i xi pendaku hina ha swi twisisa ku i le ku tirhiseni ka minkhuluko yo twalela kwini andleveni a hi fambeni. Michael Jackson a endla moonwalk wo wu hambaniselini wu endla diamond walk. Mi ta swi twisisa la i kombisa ku hi ku kokwani Chauke va na diamond walk ende Michael Jackson a ku ri munhu loyi a cina ti-moon walk layani o lava ku tikuma a rhyme-ise diamond walk na moon walk leswi hi swi vitanaka ku i ti-near rhyme. Minkhuluko ya marito lama mambirhi ya le kusuhani na kusuhani i ti-near rhyme. Kokwani Chauke mi nga zi mi kwata a nga lava ku rhuketela n'wina a lava ku rhayimisa marito lamambirhi moon walk na diamond walk hi mi bela mavoko kokwani Chauke ku va na n'wina mi ve na diamond walk a nga kona ka n'wina i ti-rhyme leswiwani o lava ku rhyme mi yisa la hi fambeni. Ni bakisa nyuku nga ku lo nghena xifutu me nga ku raha. Ta ku badlisa nyuku nga ku lo nghena xifuthu so mi ta swi twisisa ku Mthimbani ka swilo swa yena guys ta vuya ka swilo swa yena Mthimbani wa tikisela vafowethu anyway track swi tikomba ingaku ni hetile a na ha la ku ya ngopfu mahlweni hi ku ni sure mi swi twile ende se ingaku ni ya ka 30 minutes laha ni kha ni analyzer me a ni ri ngomani wa madlayisani A_K_A Mister Little Bit Taller a hi nga ndli nchumu la a hi hlotana na ti-rhyme leswiya na swin'wana na swin'wana a no swi hlamusela ku mi ta kota ku twisisa mina ni munhu loyi a hlotanaku na ti-rhyme ka track na wena loko u tiva track yin'wani yi rhyme-aka ngopfu ni kombela i ni rhumela yona hi ta yi rhayimisa hi ta cheka ti-rhyme bye bye.